aigana goguo imwe no muthe ona aigana na niki gituma akimena mutumia wako dike kali jama itugu tolo ari mutumia mwega no le toro mai tugu ri ona ndukedige no mwega no ndu ni muritu tutu mundu akigika atia mundu kana family yake ore kwenda ciura rero kogo we ile tina uru no thogotho ici jaketi no we ni muine gane ya kirikiraga no ndakwanduka igatia ndukamuthikiririe nanyita we ikara ro kwenda family ni yaku sawa sawa niguo gwika thank you Murio haya tutugukiaria okay wekerie nginya mwana he nginya mwana tinda ndakimenya uria wika atina ne okira Rudisa mukono uko. Nani? Wewe unaona guko kura gwe kuheju. Niki mamu ragoro mukira mutumia wako guo. Wewe no machithie ati umachithie buru na kirato kia buru. Ono ngimachithia indigo ndingikuona. Musichana muti ya mutu. Mamtiga kunegenera mutumia wako. No me atumite thibitari ntondo wa mwana. Wewe ndenda gukuria terere. Ni mutiri murathi kuona mwana wa muru wa nyukwa na no kuyiguthia mu thibitari gutwara mwana. Tutingithie na eko nituguthie ti umuthi kana rucio no anga rucio rungi. Kau ni kanua. Turagibatara gwibanga mami. Tutingithi kuona mwana moko matheri. Ni moko marona mwana kana ni maitho? Moko monire mwanako? No. We. Unaria nini? Niki kira kureria? Araririo niki uyu? Mami ndungihurira mutumia bara na thibitari. Asa mami. Mwana to ni homa aima nayo. Kahoma gakaronja mwana kugamba. Ugasire mwana ndangirora muri mumu akome thibitari. Mami tongihoera mwana witu. Tikuhoya ni kuria ndangirwara. Habezi kugote kahuyu waenda hosi. No, ndeto ici no nginya baba amenye mami. No kogo uhutukitio mutwe ni uyu. Wewe umenirogea mtoto. Umenirogea. Mami tia mtoto wewe. Tuthie. Ndeto ici no nginya baba amenye. No ndogaida mwana. Na gothia kia umeroga kijana yangu. Kisu sina vile hau. Ndeto ici sina vile hau mrefi umenye uguo. Ocio muiretu. Huya musisana nitukuonana na inyue. Ndakone to Ndauka to kuonana. Murefi to joe. Ndakoroka ino agutio ndowe. Ndaigana to kurorana. Ndakoroka kina gwasiku. Ndaigana to mwana ngota guthukio kionaga. Nginya wa mutumia akorite. Watu. Ocio muiretu. Tigane hanini ucio nikehua. Ni magukama na mai ma tapu. Ni ndatigire gwithamba na mairima. Riu atiga na icio metuma na Wa Edu. Mukwira na gatena Wa Edu. Nyanjira maundu ndamaka. Aca heici. Tamaka nderete mutumia wa murefi. Ona hanini. Ucio ti undu mugeni njira undu ungi tondu kwiraga atia. Akeni ndiraiko ni murefi. Ate ndu ni ndiraiko ni murefi. Riu we uhikio kwa Wa Edu. Eni. Uguo niguo Wa Edu akwira. Tia turanjira uguo niguo njui akenyendete biu. Riu reke ngikwire mundu wa Kirinyaga. Thikiriria hangu bio. Njira njegue. Reke ngwire. Ko Wa Edu. Thaice yakwaria tondu ni uria nyama ihiu. Yahora. Ukuikio kanja ta itara. We ni Wa Edu anyendete muno. Ndangenjeka matharau. Kiriria reke ngutare maitia. Tigana na ndeto cia Wa Edu. Aguikagia riko negugutiga gia kana wiika. Ndiratigana cora ndirabatara muthuri. Nyi ngendete murefi. No ni uga ni ndirahikio na niwe augaga gwake. Atiriri tondu gutiri athuri angi thi no tiga murefi. Nyi ndirenda kuhika kwa Wa Edu. We serious? Eni. Niguo Wa Edu akwira? Eni. Kakuhe mbia. Gutikindu ahe no nie kuringana na uguo anjira. They very sure ni ndirahika ku. Muingio sata makano nginya athie. Atiriri. Kakirinyaga muteithagia atia? Niki